Nigi-nigi to napassukku-sukku jenne'na. Nappa mello doang narekko pura majjenne, napappala limanna, mangolo ku Ka'bae, nainappa nabaca ilo doangengnge, makkeda Nabitta, itimpareng arua babanna suruga. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وبركاته. إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال الله تعالى في القرآن الكريم وهو أصدق القائلين، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم. صدق الله العظيم. Hadirin jamaah subuh yang dimuliakan Allah, alhamdulillah, pammase maraja nawerengngi Puang Allah Ta'ala. Nasaba engkani napatokkongngi Puang Allah Ta'ala pole ri onrong aliwuretta, paseddingngi pole ri tinrota, gangkanna pada engkaki ringengngi akkajeta, natollopi gau passuroanna Puang Allah Ta'ala, iyanaitu sempajang subutta. Alhamdulillah, kita sangat syukuri nasaba engkaki pegau'i nasibawai engkaki mabbere jama. Mudah-mudahan sininna pakkasuwiatta, sininna amala madecetta natarima lempu Puang Allah Ta'ala, saba nassabari nawerengngi Puang Allah Ta'ala assalamakeng ri lino, amufekeng ri lino, lebbi-lebbi paha assalamakeng tongeng-tongengnge, amufekeng tongeng-tongengnge matti ri ahera, insyaallah. Amin, amin ya rabbal alamin. Salawat dan taslim mari kita kirimkan kepada junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah, narekko de usalai wenniwe, yessuewe, muttamani hari ke-10 bulan Zulqaidah. Insyaallah berarti ya siuleng mani nappa, siuleng mani tamalleppe. Ya. Bulan Zulqaidah ini adalah termasuk bulan Ashhurul Hurum, bulan mulia. Niga makkeda mulia? Alena Puang Allah Ta'ala. Ya. Di antara 12 bulan naseng Puang Allah Ta'ala, 12 syahra fi kitabillah yauma khalaqas samawati wal ard minha arba'atun hurum. Ya. Di antara 12 bulan yang kena pancaji Puang Allah Ta'ala, inilah bulan Zulqaidah, termasuk bulan mulia. Ya. Di antara empat itu. Yang empat itu adalah, yang pertama Zulqaidah bulan ini, yang kedua bulan Zulhijjah. Maddapiri mati. Selesai bulan Zulqaidah, bulan Zulhijjah. Selesai bulan Zulhijjah masuk Muharram. Jadi tellu uleng sidapi-dapi ya. Zulqaidah, Zulhijjah, Muharram. Nainappa tama uleng Rajja. Uleng Rajja. Jadi makkeda Nabitta, tellu uleng sidapi-dapi, semuanya bulan mulia. Massarangi ciddi. Iyanaritu bulan Rajab. Ya. Oleh karena itulah, bulan Zulqaidah ini sitinaja ladde ipakalebbi. Ya, sitinaja ladde. Gangkanna pada ayat yang lain, narampe Puang Allah Ta'ala, Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Al-hajju asyhurun ma'lumat." Iyetu pakkasuwiyang hajjiewe pura memanni napattentu Puang Allah Ta'ala apegaukenna. Pura memanni napattentu Puang Allah Ta'ala wettunna. Tidak sembarang waktu. Bennengnge engka siddi tau mappammula Ramalang, okkoniro wettunna Ramalang mende tana maraja mala acco. Ka malaki acco. Ya, okko Yalamlam, okko Bir Ali, okko kiro mala acco ro. Mala acco wettunna Ramalang, de nassa hajjina. Magi de nassa hajjina? Tania wettunna. Iya, tania wettunna, labe'i. Labe'ni nasaba hanya 3 bulan itu. Iya. Iyepa nawedding mala acco tauwe narekko uleng Sawwalengngi, Sulkaidah, kemudian bulan Sulhijjah. Iyemiro tellu uleng wedding mende tana maraja tauwe mala acco laksanakan pakkasiwiang hajjiwe. Ya. De napada umrah e. Iyeko umrah setiap saat. Tapi narekko pakkasiwiang haji, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Al-hajju asyhurun ma'lumat." Okkomi wettu masahoroe. Ya. Okkomi wettu napattentu Puang Allah Ta'ala. Yang pertama bulan Syawal. Ya. Yang kedua bulan Zulkaidah. Makkokkoe. Yang ketiga bulan Zulhijjah. Jadi tellu ulengnge yasengngi uleng haji asenna. Tamasi uleng Zulkaidah koro. Nah, ya, tamasi. Jadi, tama uleng di antara bulan-bulan yang mulia, yang kedua, tamasi uleng haji. Ya, tamasi uleng haji. Makanya di mana ki hadir, berbahagialah yang ke napappitutori Puang Allah Ta'ala, yang ke nasenna. Yang ke nasenna menre, ya, mudah-mudahan iwerengngi ri Puang Allah Ta'ala asalamakeng, kekuatan, alomo-lomoang untuk melaksanakan ibadah haji ini. Neka wita daftar reguler e, dega apa tu tiaji di? Reguler, reguler. Degaga. Ya. Di Massepe itu ada tiga. Iko Massepe yang ketellu, Belokka ada, yang banyak itu Maritengah. Ya. Alas Seleo juga kayaknya ada. Ya. Jadi yang reguler. Kalau yang plus itu, yang plus mungkin ada, ya. Yang plus engka sedding. Ya, iko plus mendaftar 2 tahun yang lalu bisa. Menre ni itongnge. Ya. Naekia masoli-soli mi. Ya, narekko de usala 280-na. 280 juta. Ya. Yang di Pangkajene itu yang mendaftar di Jakarta, itu membayar 300 juta. Jadi, wakkutanang-kutanangi makkeda magiro masoli-soli dari yang lain, kada plus, ditambah lagi plus. Ya, plus, plus. Bertanya plus, semuanya di plus. Semuanya serba, pelayanannya serba prima. Dekat Masjidil Haram, kemudian semuanya serba VIP. Ya, itulah ketika membayar dengan 300 juta. Ya. Untuk Sidrap ini, ya, Sidrap mudah-mudahan toppemeng nawerengngi Puang Allah Ta'ala pappetotoreng, nawedding ada perubahan, perubahan dari kuota. Yang tahun ini 116, ya. Yang tahun lalu 250, ye tahun ini 116. Ya. Yang diprediksi ini, prediksinya Kementerian Agama, kalau Sidrap ini kuota 250, maka insya Allah yang mendaftar untuk bulan ini, wedding mo menre masija. Siaga? 43 taung. Ini yang kemarin, yang 6 Juni kemarin, bahwa kalau mendaftar tahun ini, bulan ini, ya, bisa naik nanti 43 tahun yang akan datang. Ya. 40 taung. Magi nasaba daftar tunggunya sebanyak 10.562. Jadi ero idi Sidrap e daftar tunggutta, iya engka pura mendaftar 10.562. Ya. Jadi ero weddimmo menre 43 taung yang akan datang. Ya, mudah-mudahan nalamperi sunge'na. Jaji narekko 43 taung umuru'na makkekkewe, berarti 86 taung yang akan datang menre'ni. Makkumoro di? Ya, mudah-mudahan welengi Puang Allah Taala lamperi sunge'. Ya, lamperi sunge' pellau. Uppanna pada lamperi sunge'ta, pada salama. Ya, weddinni mattaksia, depa nenre. Jamaah yang dimuliakan Allah, nayakia aja to tasseleng. Ya. Aja to manenneng. Magai narekko appalang hajjimo, appalang hajjimo melo ilolongeng, nawerengngi Puang Allah Taala. Okkoki Tete Aji, okkoki Toddang Anging, okkoki kampotta, narekko appalang hajjimo melo ilolongeng, wedding ilolongeng. Taniami haji, taniaki, naki appalang haji lolongeng. Appalang haji. Pekko carana engka amalan, engka amalan ipegau, appalang haji lolongeng. Wedding setiap hari. Wedding setiap hari. Ya. Yene melo yakkatte-kattengi, pekko carana weddikki lolong appalang haji, okkoki me kampotta. Magi nasaba depa gaga totota menre tana marajae, appalang haji tona hai lolongeng. Ye. Aga iyaro, aina melo palettukangngi pada subuh hari ini. Mudah-mudahan idi maneng ki hadir weddikki yakkatte-kattei amalan ini untuk mendapatkan pahala haji lolongeng. Iya. Aga iyaro? Insya Allah mudah-mudahan ye ilolongeng maneng ye. Ye subewe ilolongeng maneng ye. Yang pertama, makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man kharaja min baitihi mutatahhiran ila salatin, ila salatin maktubatin, fa ajruhu ka ajril haji al muhrim. Wa man kharaja ila tasbihid duha, la yunsibuhu illa iyyahu, fa ajruhu ka ajril mu'tamir." Makkeda Nabitta, nigi-nigi tau messu pole ri bolana, nasalai bolana narekko engkana lengka jenne'na, makanja sukku jenne'na, napakanjaki memenni jenne'na ku bolana, nainappa messu ri bolana, aga napegau? Ila salatin maktubatin, lao pegau sempajang parellu. Lo massempajang subuh, lo massempajang loro, lo massempajang assara, lo massempajang mangaribi, lo massempajang isya, yarega lo majjuma, maka dia mendapatkan pahala haji. Jadi di maneng ki lo massempajang subuh ye, ilolongeng manenni. Nigi-nigi tau napakanjaki memenni jenne'na ku bolana, persyaratanna ero. Napassukku-sukku memenni jenne'na ku bolana. Jadi di maneng ki adi tapabbiasa ero, tapassukku-sukku jenne'ta. Engka tu majjenne' de napassukku jenne'na. Yasengnge sukku parellunna, sunna-sunna'na napakanjaki maneng. Jadi riaseng sukku, nasaba engka tu majjenne', itonga bawa parellu ewe. Aganna parellu? Rupanna, limanna, nasapu ulunna, ajena, selesai. Kan selesai ni ero. Assenna jenne'ta. Narekko mannia'ni napakanjaki to, de attaratte'na selesai ni. Tapi de nasukku. De nasukku. Yasengnge passukku jenne'ta, to mabbismillah yolo. Mello doakki nappaki majjenne. Wettunna majjenne, isunna-sunna'na, ilaksanakan maneng ro. Limanna wekka tellu, mata limommo wekka tellu, inge'na wekka tellu, rupanna dan sebagainya. Seterusnya mello doangngi. Aja lalo tallupai mello doangngi. Mello doakki narekko to pura majjenne. Narekko de tapale toki okkoro. O toki okkoro. Sidappena yonre mabbiasa majjenne. Ya. Aga ello doangenna? Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ja'alni minat tawwabina waj'alni minal mutatahhirina waj'alni min ibadikas salihin. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Tapalani kira-kira ero? Tapala maneng di? Ya, tapala ero. Iya, narekko de tapalai, takkate-kate mapalai. Yekko de tapalai, oki. Nappa tabaca ero narekko puraki majjenne. Aga appalanna ero naseng Nabitta? Nigi-nigi to napassukku-sukku jenne'na. Nappa mello doang narekko pura majjenne, napappala limanna, mangolo ku Ka'bae, nainappa nabaca ello doangengnge, maka Nabitta itimpareng arua babanna suruga. Arua babanna suruga litimpakeng maneng ero. Tegi-tegi menro melo tama. Narekko engka to pura majjenne, napassukku jenne, nappa nabaca ello doangengnge. Makanya selalu saya sampaikan ini, narekko selama ini majjenneki, takkatte-katteiwi, tingkatkangi carata majjenne. Kan masessoki majjenne, setiap saat ki majjenne. Ya, yero mabesero narekko makkeda, "Depa je nakko aro bateku majjenne ro." Takkatte-katteiwi, tatingkatkangi. Tapence-pencengi ro carata majjenne ro, supaya engka peningkatan. Nasaba toli majjenne ni, ka toli majjenne ni, ya, ipence-pencengi si. Maka depa je nengka wassada ya narekko pura ka majjenne, pakanjaki assada ni narekko pura ki majjenne matu. Engka silodongenna ilodoang siki. Ya. Oleh karena itulah, selalu sampaikan ini supaya ada peningkatan cara kita beribadah, terutama cara berwudu ini. Ya. Nasambungi ada Nabitta, "Wa man kharaja ila tasbih duha." Nah, yetosi narekko sempajang duha atau sempajang sunna nakattai, lo masiji melo massempajang sunna. Lo massempajang sunna, apa gelo malleppe dan lain sebagainya. Makkeda Nabitta, "Illa fa ajruhu ka ajri mu'tamir." Makkeda Nabitta, lolong appala umrah na lolongeng. Jaji narekko sempajang parellu takkatte lo masiji, appalang haji talolongeng. Itu narekko sempajang sunna takkatte lo masiji, lolongeng appalang umrah. Ya. Jaji di maneng ki hadir, persyaratanna naro, pakanjaki jenne'ta yolo, nainappa ipakanjakiwi jokkata lo masiji'e, narekko sempajang parellu, maka kita mendapatkan pahala haji. Dan insya Allah, wedding maneng ilolongengi. Wedding maneng ilolongeng kita ini adalah sudah mendapatkan, kalbunya sudah tergantung ke masjid, engkaniro atinna simata taggattung ko masiji'e, maka kita bisa mendapatkan setiap hari. Kemudian yang kedua, kita bisa mendapatkan pahala haji ini. Makkeda Nabitta, "Man shallal ghadata." Nigi-nigi to massempajang parellu subuh, aidi sie. Ya. Nigi-nigi to massempajang parellu subuh fi jamaatin, narigongkana mabberjama. Massempajang subuh, mabberjama. Tsumma qa'ada yadzkurullah hatta tatlu'a syamsu. Purana massempajang subuh, tudang-tudangi. Tudang-tudangi massikkiri ga, tudang-tudangi mabbicara-bicara agama ga, tudang-tudangi mangaji-ngaji ga, agi-agi napegau, ye weddingnge, ye nassabari maringerrang ko Puang Allah Ta'ala bicara-bicara agama, gangkanna mompo matanna essoe. Jadi mappammula purana massempajang subuh tudang-tudangi lettu mompo matanna essoe. Tsumma shalla rak'ataini. Puraro mompo matanna essoewe, menre'ni, tarenre'ni matanna essoewe, massempajangngi. Massempajangngi duanrakang, makkedai Nabitta, "Kanat lahu ka ajri hajjatin wa umratin tammatin, tammatin, tammatin." Iyaro narro massempajang sunna duanrakang, purana ro massempajang subuh, ya. Tudang-tudanna ro nainappa mompo matanna sena massempajang sunna, makkeda Nabitta lolongeng appalang haji. Bukan hanya appalang haji, Lolongeng to appalang umrah. Haji, umrah, tammatin, tammatin, tammatin. Haji, umrah, sempurna, sempurna, sempurna. Wekka tellu napakkulle Nabitta. Magai begitu pahalanya luar biasa. Makanya idi maneng ki hadir, idi manengngi, wedding manengngi lolongeng. Wedding manengngi lolongeng. Doboloi. Lotoni massempajang subuh, tudang-tudang siki, gangkanna lolongeng siki appalang haji koro. Bukan hanya appalang haji, appalang umrah talolongeng. Jamaah yang dimuliakan Allah. Ini gurutta Pak Parewa jadi di ceramahnya itu saya tangkap di salah satu channelnya. Okko Mangkoso sudah dibiasakan di sana. Ipabbiasa di santri yang di Mangkoso itu bahwa setiap hari, ya, setiap hari narekko purani pangaja gurutta, monro manengngi, monro manengngi massempajang. Massempajang, ya, napegau iya. Yang kita kenal ini dengan salat isyraq. Ya, engka to makkeda salat duha awal waktu asenna. Jadi, idi mani pegoi, idi mani masengngi, engka makkeda salat isyraq asenna, engka to makkeda salat duha awal waktu. Ya. Magi nasaba okkoniro awal waktunya, ya, ipegoi salat isyraq ini. Alhamdulillah, di masjid kita ini, alhamdulillah, macaweni kapang 3 taung di, ya, hampir mi 3 tahun ini kita laksanakan di sini. Ya, kalau di Masjid Abarar juga, alhamdulillah, bersama Ustaz Rahman di sana, itu sudah duluan di sana dari sini. Jadi mudah-mudahan ini istiqamah, yang perempuannya selalu ikut salat ini, mudah-mudahan istiqamah. Ya, mudah-mudahan istiqamah. Biasa to wita mega-ega, biasa to makurang-kurang, oranena makuto, biasa to mega-ega, biasa to kurang, biasa to sipaddua ma aga, ya, biasa to sipattungke, ya. Ini artinya adalah, ini ada usaha kita, ada usaha untuk kita semua para jamaah untuk ikut dengan salat ini, karena pahalanya luar biasa. Kemudian selanjutnya, makanya Nabi sallallahu alaihi wasallam bisa mendapatkan pahala haji. Pahala haji ini amalannya adalah ketika menghadiri majelis ilmu. Narekko poleki ko bolata, aga yakkattai, meloki lo masiji maringkalinga, meloki menghadiri majelis taklim, meloki lo magguru, maka dia mendapatkan pahala haji. Ini ada hadisnya ini. Makkeda Nabitta, "Man ghada ilal masjidi la yuridu illa an yata'allama khairan aw yu'allimahu, kana lahu ka ajri hajjin hajja tamman hajjatuhu." Makkeda Nabitta, nigi-nigi tau nasalai bolana, nalao masiji, aga melo nakattai, la yuridu illa an yata'allama, degaga nakattai kecuali melo lo magguru. Ya, melo lo magguru, melo kasi lo tambai-tambai paddissengenna. Au an yata'allama khairan au yu'allimahu. Yarega lo mappagguru. Jadi lo magguru, yarega lo mappagguru. Maka Nabitta, kana lahu ka ajri hajjat. Nalolongi nappalang hajjewe. Maka idi maneng ki hadir, siaga ni lolongeng ro? Loni massempajang parellu, kemudian narekko loki magguru, maringkalinga, nappa monro-monro siki matu tudang-tudangi, wae, tellu lolongi. Tellu lolongeng. Makanya idi maneng ki hadir, ya, kita semua bisa dapatkan ini. Ya, berkali-kali ini. Weddingngi lolongeng dobolo. Ya, dobolo lolongeng matu ya. Mudah-mudahan nawerengngi Puang Allah Taala asagenang wettu. Kemudian selanjutnya, magampang ladde to ye. Yero idi maneng ki hadir, nasaba idi masijitta ye, alhamdulillah. Mudah-mudahan manennungeng ye. Mudah-mudahan manennungeng ye. Engka amalang ipigau ko masijitta ye. Mega na masiji makkeda de naamalkangngi. Dua tellu di ko Pangkajene wita, dena naamalkangngi. Salah, ko loka Makassar iya, lo pitte-pitte ro masiji ro. Nasaba mega na masiji makkeda de nita napigau makkaro. Iyana melo palettukangngi. Engka amalang ipegau, magampang ladde, malomo ladde, dan mendapatkan pahala haji lolongeng. Pahala haji lolongeng. Aga iyaro? Narekko puraki massempajang, purani mabbere selleng, tudang-tudanni cinampe massikkiri, iyene. Narekko engka tau baca subhanallah, selanjutnya alhamdulillah, kemudian Allahu Akbar, narekko pura massempajang, ye, siaga nabaca ro? Sebanyak 33 kali, 33 kali, 33 kali. Inappa napassukku ero, la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku walul hamdu yuhyi wa yumitu wa ala kulli syai'in qadir. Maka genne'ni 100, maka dia mendapatkan pahala haji nalolongeng. Ini adalah hal yang idi maneng ki hadir, mudah-mudahan mannennung okko masijitta. Narekko to pura massempajang, to massikkiri-sikkiri. Magi ni paraja sikkirita narekko to pura massempajang, makkue? Itu adalah meloki sarekkuammi idi maneng maccioki. Minimal ikut dalam hati. Tabayangkangngi gere. Narekko to pura massempajang, assalamualaikum, lo kanang, assalamualaikum, lo kiri, degaga aba-aba. Lanynyeni, dena gaga aba-aba. Dena gaga sadda-sadda engkalinga, maga kira-kira? Maga kira-kira narekko puraki massempajang mabbere selleng, dena gaga sadda, dena gaga aba-aba. Maga tasedding perasaatta? Maga sedding perasaatta? Bettuanna engka sedding lobbang ero. Engka sedding lobbang, meloki maccio-cio. Deto gaga onro maccio. Iye. Mammekko maneng mi, sammekko mero maneng mi tauwe, sammenyekengi bang tauwe. Mega na masiji ta makkoro di. Sammenyekeng mi tauwe. Narekko pura massempajang, pura sammenyekeng, madeta cidi-cidi ni. Madeta cidi-cidi ni, gangkanna lanynya maneng. Degaga sikkiri. Degaga mello doang. Ya, degaga mello doang. Engka mo mello doang gere. Mello doang laleng ati. Engka to mello doang. Ya, de nappale. Magi yasenna ro ko makkero, tudang bawami. Ya, mega rupanna. Ye ko engka masiji makkuaro, engka masiji makkuaro, de sedding namanyameng pappeneddingnge. Ya, de sedding namanyameng pappeneddingnge. Magi nasaba kebiasaatta idi narekko to pura massempajang, massikkiri-sikkiriki, engka yengkalinga sadda. Engka yengkalinga sadda. Aina matu ye. Insya Allah pengajian yang selanjutnya, ya, di samping nanti kita akan mengaji, meloka sali-salingeng iro. Engka bo, nalle alena Pak Ismail, engka bo ero, itu amalan-amalannya Nahdlatul Ulama. Amalan-amalatta yang selama ini yang selalu kita lakukan, mele pakkasse. Ya, mele pakkasse. Mele pakkasse, nasaba menurut engka informasi, makkeda yetu mupego itu, anu de nengka napego nabitta. Nasengnge narekko to pura massempajang to massikkiri, de gere nengka napego nabitta. Sisenni baca hadese, engka apa hadesena? Engka hadesena. Jaji tega naro tuju di. Ini matu mele panessangki. Nanti ada pengajian selanjutnya. Mele panessang ro makkeda, sininna pego ye. Sininna pego e. Puraki massempajang, massikkiriki, engka sadda yengkalinga, engka maneng dallelena. Deni pego bawang, iya engka dallelena ero. Jadi alhamdulillah, idi maneng ki hadir masijitta ye. Dari dulu, ya dari dulu. Lattu makkekkewe, bettuanna idi manengngi maringerrangi ne. Pasti makkeda dari dulu, tuli makkumettoro bateta massempajang ro. Ternyata itimpa-timpai, engka maneng dallelena. Jadi de itu napego bawang gurutta de. Pasti engka maneng dallelena. Itulah sebabnya petinggi-petinggi Nahdlatul Ulama makkeda narekko idi manengngi, yang selama ini kita lakukan, engka paddakwana Nahdlatul Ulama, aja na musappa dallele. Aja na. Aja musappa dallele makkeda engka moga dallelena. Iyanatu to panritana Nahdlatul Ulama mancaji dallele itu. Iyanatu dallele itu. Agi-agi napegau. De napegau bawang itu. Pasti punya dasar. Makanya di mana ka aja lalo napakabiling-pilingngi. Siapa tau bajena sangadie. Nasaba engka na kumai dua tellu ni masiji, okko na Tellulimpoe, ya kana masiji Tellulimpoe, dena ni lo doang narekko pura massempajang. Dena. Ayo takkeda melo doang, dena nasikiri, mammenye bawa mani. Yang menjadi masalah, engkana kacio-cio. Engkana kacio-cio. Yang dulunya berdoa, yang dulunya berzikir, napajai. Napajai massikiri. Biasanya makkeda ka magi ji pajai massikiri. Makkeda alaleta mani, Pak. Dena ga maccio. Makkeda ka namo alaleta. Namo alaleta. Idi tona, ha? Ya, idi tona. Magi nasaba engka maneng dasarta. Idi maneng ye to sukkuru, idi maneng ki hadiri matterru ye. Jadi nigi-nigi to pura massempajang, massempajang, gangkanna massikkiri, nabaca subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, napassukku batena bacai. Napassukkui. Yasengnge napassukku, napakanjaki batena bacai, subhanallah, subhanallah. Nasaba engka tu subhanallah, de nasukku batena. Ya, makkedai ba sube, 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 sube. Biasa ki mengkalinga makkaro. Ya, sube, sube, sube. Dalla, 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 dalla. Ya, bettuanna de napakanjaki batena bacai. Ipassukku bateta. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Insya Allah kita mendapatkan pahala haji talolong. Magampang ladde ya. Magampang ladde, amalan yang sangat mudah. Naiyakia wakketorenni mati narekko de tapegoi. Yakketorengi. Magi de tapegoi? Nasaba ero Puang Imang de tona napegoi. Ya, de tona ga saddanna mammenye mani. Bajena sangadie, narekko puraki massempajang, bettuanna leppang-leppangi ko masijie, leppang-leppangi, namammenye'mi Puang Imang, purana mabbere selleng mammenye'na de naga napegau, tatta tabaca ini, tabaca lalo ero. Aja lalo talpa baca. Magi nasaba rogiki, rogiki narekko de tabacai. Amalan yang mudah, magampang ladde. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. De naturu pusetta, tapi pahalanya luar biasa. Ya, idi maneng ki hadir, aja ta'alpa baca ero. Setiap puraki massempajang. Kemudian selanjutnya, ya, kemudian selanjutnya adalah umrah ketika Ramadan. Ini adalah yang lalu ini mega makkatai ya. Nigi-nigi to umrah ketika Ramadan, ramalangi nende umrah, ternyata pahalanya adalah pahala haji nalolong. Maka Nabitta, "Fa inna umratan fi Ramadana taqdi hajjatan ma'i." Maka Nabitta, majeppu umrah ketika Ramadan, ya, ketika Ramadan, padai narekko laksanakan haji sibawaka. Iyanatu biasa di engka hadir, takkatta-kattai, narekko engka pale, engka masagena ri seseta, engka masagena ko seseta, loki lo umrah, tatajengi ramalang. Ramalang pi to menre. Masoli-soli mi tadi. Masoli-soli takko ramalangi. Yang lalu ini narekko de salah, kalau 12 hari itu, 43 juta kesedding. Ya, 43 juta narekko 12 hari. Nah, ketika Ramadan. Ya, narekko 15 hari, 50 juta lebih. Ya, tapi taroni masoli. Yang penting kamu duita. Ya, jadi mega ita makkekkewe, iyaro pole umrah iye labe'e, saya ketemu di Amparita, ya umrah tahun lalu ini yang Ramadan, makkeda iye makkekke pae melo sika mattabung. Melo sika mattabung makkekke, melo sika mattabung untuk umrah yang akan datang Ramadan. Makkeda ka magi na melo siki lo umrah. Makkeda de makkuye, engka mopa kurang. Makkeda ka pikku yaseng kurang. Makkeda labe'e matteruka okko Madinah. De watteru okko Mekkah. Melo ka mati akan datang ini, melo ka okko Mekkah. Okko Mekkah maddamalang. Ya, makkeda wa. Mudah-mudahan ini akan datang ini, idi maneng ki hadir, ya, yang saya bicara tadi itu, naweddingngi Puang Allah Ta'ala persunge, ya, kada insya Allah, Pak, mudah-mudahan. Ini adalah salah satu amalan ini yang memang berat. Itu narekko ramalang tolo umrah yang lalu ini, maka deka pada ni wita narekko menre haji tauwe. Begitu banyaknya orang, mega ladde tau yang lalu ini. Mega ladde tau. Ya, mega ladde tau. Pada narekko haji tauwe. Begitu banyaknya umrah Ramadan yang lalu ini, saba nakatte-kattewi bahwa pahalanya luar biasa seperti pahalanya ketika naik haji. Kemudian selanjutnya adalah, ini penting ini. Nigi-nigi tau. Nigi-nigi tau engka tomatoanna. Tabe, niga tau tuo mopi tomatoanna koe? Narekko tuo mopi tomatoatta, tafarakkai tomatoatta, tabalancai tomatoatta, pada tu appalang haji talolongeng. Jaji upapa narekko tuo mopi tomatoatta. Narekko tuo mopi tomatoatta, tafarakaiwi, tongkosokiwi, tapakanjaki piarana, appalang haji talolongeng itu. Ini ada sahabat ini, melo lo mammusu. Melo lo mammusu ero sahabat ero. Makkeda Nabitta, "Tuo mopi ko tomatoammu?" Makkeda, "Tuo mopi." Makkeda Nabitta, "Aja na mulo mammusu. Iyana tu tomatoammu parakai. Narekko parakai tomatoammu, lolongko appalang jihad, lolongeng tokko appalang haji." Iyaro sahabat ya ipudakko Nabitta. Makanya narekko tuo mopi tomatoatta, indo'ta ga, ambo'ta ga, atau salah satunya, maka taparakai tomatoatta, tapakanjaki piarana. Insya Allah kita mendapatkan pahala haji talolong itu. Saba terkadang itu narekko idi maneng ke tomatoani, biasa de' niparakai tomatoatta. Ya, de' niparakai tomatoatta. Nawalaki itu Puang Allah Taala. Nawalaki Puang Allah Taala. Aja lalo takkada anakku matu naparakai muka. Narekko idi de' taparakai tomatoatta, nawala tu Puang Allah Taala. Matu anakta de' to naparakaiki. Makanya di manengi napasiwala tu Puang Allah Taala. Narekko engka tomatoatta parakai lalo itu. Makkita tu anakta. Makkita anakta kade, indokku iye de' naparakai neneku. Ambokku de' naparakai neneku. Jaji makkita tu anakta. Maka begitu juga nanti itu. Ketika idi'na tomatoa, macoa ladde itu naparakai anakta. Magi nasaba nawala Puang Allah Taala. Oleh karena itulah mudah-mudahan idi maneng ki hadir pada bulan Zulkaidah ini, mari kita meningkatkan amal kita pada bulan Zulkaidah ini adalah bulan yang mulia untuk pakalebbi ulengnge dengan memperbanyak amal kita, terutama tadi ini. Pakanjaki bere jama'ta, pakanjaki bateta majjenne, kemudian selanjutnya baca-bacata, sikkiri-sikkirita, kita yang selama ini kita lakukan, mari kita tingkatkan sarekkoammengngi lolong appalang dan pahalanya luar biasa, appalang haji talolong. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.